أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, диналъул яцал, Аллагьас нилъер мажлис къабулаб, баракатаб мажлислъун букӀаги. Росдада, жамагӀаталда баракатлъиялъе сабаблъунги букӀаги, хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуниялъе сабаблъун букӀаги. Аллагьас гьанир данде гьарурал кинниги алжаналъурги данде гьареги. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. Аллагьас нуж рижана цо нафсалдасан, цо Адамидасан рижана нуж, гӀалайгьиссалам. Гьесдасанго йижана Адамие ХӀаваги, ليسكن إليها, гьев Адам элде вуссине вукӀине. Адам эсие дуниялалъул рахӀатги, черхалъул, ракӀалъул парахатги гьелдалъун букӀине. Гьениб абулеб Аллагьас Къуръаналда. ХӀакъикъаталда, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб кӀиябго жинс, бихьинав чиги чӀужугӀаданги рижун руго цоцазе хӀажаталлъун. ЧӀужугӀаданалъеги буго бихьинав чиясего гӀадин, дов бихьинав чиясулъ рахӀатги парахатги нахъасан цӀуниги. Гьединго бихьинав чиясеги буго чӀужугӀаданалъулъ гъодинабго рахӀатги, гъодинабго рекӀел парахатлъиги ракӀ гъейги. Эл нилъеда умумузул абулеб батараб аби буго, цинги гьеб ригьин гьаби гьитӀинаб алжан бугин абун. ГӀарабаз абула дуниялалъул алжан бугин абун. Амма цо-цо чагӀазе гъоб гьитӀинаб алжанлъунги дуниялалда алжанлъунги букӀине кколеб гьеб рос-лъади данделъи. Валлагьи, цо-цоязе дуниялалъул рокъого буссунеб буго гьитӀинаб жужахӀ абунаниги, цинги дуниялалъул жужахӀилан абунаниги. Гъолъие аслияб къагӀидаялъ гӀиллаги букӀунеб буго кӀияздаго, росасдаги лъадиялдаги цоцазул хӀукъукъал лъангутӀи, лъананиги цӀунунгутӀи. Эл дида тӀадкъараб масъалаги жакъад гьаниб темаги гьеле гьеб буго рос-лъадиялъул хӀукъукъазул бицине. Диналъул вацал, диналъул яцал, дица гьаниб бицинаро, мисалалъе, чӀужуялъ росасда аскӀо цӀунизе кколел адабал, гъода тӀадаб жо росасда аскӀо, гьединго, цинги росас чӀужуялда аскӀо цӀунизе кколел хӀукъукъал элъул дица бицинароани, эб имамаз гӀемер бицараб, цинги гӀемерисезда лъалеб жо буго гьеб. Дие гьаниб абизе бокьараб жо буго, гъов рос-лъадиялъул хӀукъукъазулин абураб мехалъ, гъолда нахъа букӀуна гьадинаб магӀна. Рос-лъадила жаниб гьуинлъи цӀуниялъулъун букӀуна гъоб хӀукъукъал бицунебго. Гьеб гьуинлъи цӀуниялъе сабаблъун букӀунеб цинги цо-цо жал дица гьаниб рехсей гьабила. Дибирлъун вугегӀан заманалъ чанги-чанги рос-лъадилда гьоркьове ккана маслихӀат гьабизе. Цо-цо бакӀалда маслихӀат гьабуна, цо-цо бакӀалда маслихӀат гьабизе кӀвечӀо. Цинги гӀемераб заманалъ гьедин хӀалтӀулаго, гьедин имамлъун хӀалтӀулаго халтараб жо буго, диналъул вацал, диналъул яцал. ЧӀужугӀаданалъ, хасго магӀарул чӀужугӀаданалъ, росасул гӀемераллъун ругел гӀунгутӀаби жанир рачунел руго. Мисалалъе, росасул жиндие жий лъадилъун инзе ккарав рос куцалъул рахъалъ сурукъав ватананиги, рокъобе цинги букӀине кколеб къагӀидаялъ доход бачӀунарев, заработка гьабуларев рос ватананиги, гъолда релълъа цоги-цогидалги гӀунгутӀаби чӀужугӀадан жаниб бачине буго, гӀезегӀан яхӀ гьабулеб буго, сабру гьабулеб буго. Амма дида батараб жо буго, чӀужугӀаданалъе цӀакъ захӀматаб жо буго гӀамал мекъав рос жанив вачизе. ГӀамал мекъав рос жанив вачизе гьеб батана бищун чӀужугӀаданалъе захӀматаб жо. Нилъеда аварагас хӀадисазда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацал, бищун цӀакъ цӀикӀкӀун инсан алжанаде вачунеб жо бугила щиб жо? ТӀабигӀат берцинлъи. Гьеб тӀабигӀат берцинлъиялъул хӀакъалъулъ нилъеда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «خياركم خيركم لأهله». Нужер бищун лъикӀал ккола жиндир агьлуялъе лъикӀал чагӀи. Рокъойги лъадиялъеги, лъималазеги, гӀагарлъиялъеги лъикӀал чагӀи ккола бищун лъикӀал чагӀи. Валлагьи, гӀемер бихьула, диналъул вацал, къватӀи-гӀебеде гьудул-гьалмагълъигун цадахъ, цинги гьумер битӀун, ихтилат-кепалда гьадин вукӀунев чи, цо хӀикматго рокъове жаниве лъугьа нуцӀа бахъана рукъалъул, цо батӀияв чи лъугьуна инсанасул. Лъаларо жиндир власть кодоб букӀиналъ, дир чӀужу, дир лъимал дие бокьухъе, дица дун абун гьагъадинаб жо гъосул рекӀелъ букӀунебали, тӀоланго хисула чи рокъов жанив лъугьараб мехалъ. Амма нилъеда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун берцинаб тӀабигӀат бихьизабейин дурго рукъалъул агьлуялъе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьединаб мисал бихьизеги гьабуна нахъа ругеб жиндир умматалъе. Дой ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, аварагас ячараб мехалъ гьитӀинай гӀадан йикӀана дой. Жиго гьадинго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, эв дуниялалъул накъулъ араб заманалъги гъолъул букӀана 18 сон. Гьанже гъодинай гӀадан йикӀиналъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мажгиталде как базе къватӀив вахъараб заманалъ, гъос нухда дандчӀварал дол ансариязул ясалазда абулаанила, ГӀаишатгун цадахъ расангъизе долъул рокъор рещтӀайин жо унарила абун. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бицунеб буго, ГӀаишаца лъим гьекъараб заманалъ, аварагас гъолъухъаги босун, именно гъолъ гьекъараб бакӀалдасан гьекъолаанила гъолъ кӀутӀбицун рукӀада кӀутӀбиги цун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца босун тӀад гьан бугеб ракьа кванараб заманалъ, гьаб жиндир кӀал хъатӀараб бакӀ кьолаанила ГӀаишатихъе кваназе гьаниса кванайилан абун. Гьаб жолда бокьараб цӀар лъе, диналъул вацал, рос-лъадиялда гьоркьоб бугеб рокьила абе гъолда бокьанани. Яги гъоба гьоркьоб бугеб гьуинлъи цӀуне абе, гьаб жо аварагас гьабулаанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго нилъеда гӀемер бицун лъалеб жо буго аварагас кӀиго нухалъ. Аварагасха, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасда хадуб бищун тӀадегӀанаб даражаялъул чияс кӀиго нухалъ жиндир ГӀаишат, лъади ГӀаишатгун къец бана векеризе. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив рокъосан къватӀиве унев яги жанив вачӀунев ГӀаишатгун данде ккараб мехалъ нуцӀидухъа, нуцӀил кӀалтӀа. Аварагас щиб гьабулеб букӀараб? Долда хӀал гьабун, ай, долъие нух къварид гьабун лъугьунаанила жаниве. Рос-лъадиялда гьоркьоб букӀунеб махсаро-хочха. Нилъецаги гьабуларищ цоцазда гъодин, гъой къватӀие йиччачӀого, гъолда цун, гъолъие хӀалкъари гьабун, гьадин унилан жаниве гъолъие, гъолда гъолъул ракӀ батизабун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго аварагасул гӀемераллъун ругел мисалал руго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда руччаби данде кӀалъарал, гъосул калам гьоркьоб къотӀизабун. Мисалал руго, ИхӀяалда бицун руго, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀужуялъ каранда зар бараб. Гъоб жо бихьараб мехалъ гъой чӀужуялъул эбелалъ гъолда гӀайиб чӀвалеб буго аварагасул лъадиялда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жийго те гьей, гьез дида аскӀоб гьелдасан кӀудияб гьабулин абун. Гьединго цоги-цоги мисалал, диналъул вацал, гӀемераллъун руго. ГӀаишатдаги Абу Бакр асхӀабас, аварагасдаги гьоркьоб ккараб хилаф, дагӀба-къец борхизе кӀвечӀо Абу Бакр асхӀаб ахӀун гурого, радияллагьу гӀангьу. Гьелъинги нилъеда аварагас бихьизабуна, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир руччабаздехун кин гӀумру тӀамизе кколебали. Щайгу, щайгурелъул, цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Лавла ХӀава лам тахун унса завжагьа ад-дагьра». Дой ХӀава эбел йикӀинчӀей анани, чӀужугӀаданалъ киданиги росасе хиянат гьабизе букӀинчӀо. Хиянат абураб рагӀиялъул магӀна цоги чияр-чигун хьвади гъоб магӀна гуро. Росасе данде кӀалъай батананиги, росасул адаб-таража ратананиги, ХӀава эбел йикӀинчӀей анани, цониги чӀужугӀаданалъ росасе хиянат гьабизе букӀинчӀила. Ай, гъолъул магӀна ккола, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дой ХӀаваица жиндир тушман шайтӀаналъеги мутӀигӀлъун, гьесизавуна Адам гӀалайгьиссалам гьукъараб гъотӀодасан кваназе, нахъчӀвараб гъотӀодасан кваназе. Гьелдалъун аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьанже нахъирал дов ХӀавадасан хадусел руччаби, долъул лъимал, долъул ясалъидал кколел дой эбелазул, дов эбелалъул тӀабигӀат гьазиеги ирсалъе букӀунин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гъолъие шархӀ гьабулаго абулеб буго гӀалимзабаца, гьеб хӀадисалъул бугила таслит, ай, нилъееха бихьиназе гъоб жаниб бугила рекӀей парахалъи, нилъ гӀодор риччазари бугила гъоба, дурги, асул гуреги, киналниги руччабазе ирсалъе щвараб жо букӀин гъоб гӀамал-тӀабигӀат мекълъи. Гъоб нилъ жаниб бачизе ккей. Гьеб жо бугила гъоб жаниб хӀадисал жаниб магӀна абулеб буго, шархӀ гьабулаго гъолъие гӀалимзабаз. Гьелъ цинги нилъеца цо гӀиси-бикъинаб жо чӀужугӀаданалъул рукӀуна бихьиналха. Цо гьаб гъол сабаблъун чанги-чанги руччабазда цинги гьаб ислам бичӀчӀулеб буго цо къваридаб жолъун, нухго гьечӀеб жолъун. Щай-щайгурелъул гьитӀинаб жо бихьаниги гъолъул рагӀилъе придираться гьавунха рос. Гъодинаб жо жаниб бачизе кки, гъодинаб жолъ бицунгутӀи бугила гьаб хӀадисалъ жаниб абулеб буго, гӀалимзабаца гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабулаго. Хадубги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам мисалал руго, диналъул вацал, жиндир лъади Сафият. Дов варанидал рекӀизаризе къваригӀараб мехалъ, гӀодовги кӀусун, жиндир кваранакуги цебе лъун, гъолда тӀад хӀетӀеги чӀун яхана Сафият радияллагьу гӀангьа вараниялда тӀад рекӀине. Гьединго ГӀайшат радияллагьу гӀангьа цо къоялъ аварагасда ццин бахараб мехалъ, гъолъ абулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, мун ватилаха дов авараг абун кӀалъалев вугев чи. Гьадин абулеб буго аварагасда ГӀайшат радияллагьу гӀангьа: «Гьанже жакъа дицаги борце, цогидал имамзабазги борце жидедаго, жиндир лъадиялъ, мун ватилаха дов дибир абурав чилан абунани, валлагьи, нилъеца питна гьабуларо къоб. Питна гьабула нилъеца». Гьеб жо буго нилъеда аварагасул сияралъ гьангутӀи. Гьеб буго нилъеда исламалъул хӀакъикъат жеги тӀубан бичӀчӀунгутӀи. Нилъеда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадис чангун нилъер рагӀараб буго, чӀужугӀадан йижун йиго Адамил, гӀалайгьиссалам, хьибилаха гӀучӀалдаса. Хадуб абулеб буго аварагас, дуе бокьун батанани гьей чӀужугӀаданалъун кеп босизе, гьей гьетӀун йигеб хӀалалъ, ай хьибилаха гӀучӀ гъолда борцунха. Дуца кеп гьедин босе, битӀизабизе мун лъугьанани эбеккула, эбекке ккола цӀар тӀами, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жакъа нилъ цӀарал тӀамизе гурелъул данделъулел ругел диналъул вацал, рос-лъади. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьав бихьинав чиясе кьураб ичӀго нухалъ цӀикӀкӀараб гӀакълу гӀададиса гуро, ичӀго нухалъ гӀакълу дагьай чӀужу жаний ячизе кьураб буго гьаб. Цинги гьаниб нужеда цинги кинабго гӀайиб бихьиназда чӀвалеб бугилан ккоге нужеда, дица цо руччабаздаги бицина гьаниб. Кинабго бицина гьаниб заманги дир гӀоларо. Гьанже жакъад дие хас гьабун гьаниб цо рехсей гьабизе бокьараб жо буго, жакъад нилъеда бихьиназда гьоркьоб гӀемерлъун руго случаялъ лъугьа-бахъинал кӀиабилеги лъабабилеги лъади ячин. Лъади ячин жакъад цинги битӀун абунани, кӀиабилеги лъабабилеги бацӀцӀадаб ниятги бугонани, хӀажатги бугонани, хасго жанив ячиналъул маслахӀатги бугонани, гьеб жо шаригӀалъул тӀубараб нух, ихтияр ккола кьураб бихьиназе. Гьелда тӀадеги гьаб бакълъухъаго ва Центральный мажлисалъ имамлъун вугев СагӀадуя МухӀарасулица, гъосул вагӀзаялда абураб рагӀаби руго, гьедизеги гьедун абуна гъос: «Валлагьи, жакъа Дагъистаналда гьаб руччабазул ахӀвал-хӀал лъикӀазе кканин тӀокӀаб батӀияб нух гьечӀин, лъудби гӀемерав чи гурони», абун, гьедин абуна гъос гьедизеги гьедун. Гьанже гьев имам МухӀарасулха имамлъун вукӀарав, гьесул хӀакъалъулъ гӀалимзабаз абула, гьев гӀадин абизе кколебги, абичӀого тезе кколебги имам лъалевха, имам гӀемер гьечӀила Дагъистаналда. Цинги гьедин бугеб заманалъ, диналъул яцал, хитӀаб нужеде буго. Цинги тӀаде лъади ячараб мехалъ, лъади ячунин абун, цинги рокъоб росасе питна гьабе, цӀарал тӀамизе гъов ахӀи, цӀарал тӀамизе гъов гьусизаве, тӀамичӀонани, мутӀигӀлъунгутӀи росасе, гьагъадинал жал, гьеб жо, валлагьи, кинабгӀаги шаргӀалъул къагӀидабазда жаниб бачӀунаро гьеб, киналгӀаги шаргӀалъул гӀурхъабазда жанибе лъугьунаро гьеб жо. Цинги мун рази гьавилев ятичӀонани, дуе кколеб хӀакъ кьолеб батичӀонани, дуе нафакъа кьолеб батичӀонани, цинги дургун сардал дуе тӀаде цӀи ячаралъулгун бащад гьарулел ратичӀонани, гьеб мехалъ дур тӀубараб ихтияр буго эбел-инсуде батаниги имамасде щвезегӀан гӀарз ахтизе. Амма шаргӀалъ тӀубараб ихтиярги кьун, хасго рекӀел ният бацӀцӀадгун тӀаде лъади ячараб заманалъ, гьаб ритӀухълъиги цӀунулеб букӀаго, цӀарал тӀамизе рос тӀами, тӀамичӀони рокъоб питна гьаби, гьеб жо шаргӀалъул нух гуро, гьеб жо гӀасилъи ккола, гьеб жо битӀун бичӀчӀизе ккола руччабазда. Хадуб, цинги гьебго бакӀалда дие абизе бокьун буго, цоги бихьиназдаги къваригӀун буго лъазе. Жинца гъой тӀаде лъади ячунеб мехалъ, жив тӀубан хӀадурун вукӀине ккола, тӀубан жинца хӀисаб гьабун вукӀине ккола чи, жиндие тӀаде лъади ячараб мехалъ гъоркь бугелъул гьадинаб рокъоб питнаги букӀине бугеблъи. Гьадинаб жо жинца жаниб бачизе кколеблъиги элде хӀадурун вукӀине ккола тӀаде лъади ячунев чи. Именно гьеле гьеб суалалъулъ, гьеле масъалалъулъ нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемералъунго мисал рихьизаруна. Гьелъул цо мисал ккола, мисалалъе, аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, рокъов гьавалгун вугеб заманалъ, дой цояй лъадиялъ битӀун бачӀараб кванил гъадаро, ГӀаишаца, радияллагьу гӀангьу, дол лагъасухъа кодобеги босун гӀодобги речӀчӀун щущазабуна. Гьебмехалъ аварагас абураб жо буго гӀицӀго цохӀо: «غارت أمكم», нужер эбелалъул ревность баккана, абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда. Гъос питна гьабичӀо, гьайги жиндир хӀалайчӀо жо ккола, щай дуца аб гӀодов речӀчӀи гъодинаб жо абичӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги гъолъие мисал, гьабги ккола СахӀихӀ Бухарида бицун бугеб, гьаб хадуб бицунеб ккола гьебго, кӀиябго СахӀихӀалда бицараб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул къагӀида букӀанила, бакъанил какги бан рокъов вачӀунеб заманалъ, жиндир лъудбузул ва хилаф буго, лъил рокъове хасаб мукӀарвалиха, унаанила гъов гьоцӀо кваназе. Гьанже гъоб лъарабха ГӀаишатида, радияллагьу гӀангьа, цоги-цоги руччабаздаги, ГӀаишатги цинги, риваят батӀи-батӀиял руго, Сафият йикӀан йиго цоял, гъол данделъун аз къотӀи кколеб буго. РачӀа нилъеца къаси аварагасда абизе, гӀалайгьиссалату вассалам, къаси нилъехъе киналъухъе вачӀананигиха гьев. Цинги дур кӀалдиса рокьукъаб махӀ бугин, дуца магъафирищ кванан букӀарали абун. Магъафир аб жо кколеб буго тӀаса бихьизе гьоцӀоялда релълъараб рокьукъаб махӀ бугеб жо. Гъодин вачӀараб мехалъ, гъоз абулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, дур кӀалдиса кутакалда рокьукъаб махӀ буго, дуца магъафирищила кванараб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гуро, дица кванараб жо гьоцӀо букӀана, гьоцӀолда релълъараб букӀана гьеб магъафир, гьеб дица магъафир кваначӀин абун. Ай, аварагасда халлъараб заманалъ, цинги жив цоги руччабазухъе ин гъози бокьулев гьечӀолъи, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедана авараг, валлагьи, дун тӀокӀалъ инаро дове кваназе. Гьеб аварагасул гьеди сабаблъун ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда аятцин рещтӀана, аварагасда хитӀаб гьабун, дуца щай дуе хӀалал гьабураб жо хӀарам гьабулеб? Ай, гьеб бакӀалдагиха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀал рекъезабуна. Аварагас гъозул гӀамал-тӀабигӀат мекълъи жаниб бачана, я къаси мех гуроха гъоб, къад мехалъ бокьарлъухъе ине шаргӀалъ ихтиярги кьола, чанго чӀужу йигеб заманалъ. Къад мехалъ арав вукӀана гъов, вугонаниги авараг гьедана, гӀалайгьиссалату вассалам, жив тӀокӀов инаро абун. Питна гьабичӀо гъос, дие ихтияр кьун буго шаргӀалъ. Цинги гьаб сордо гуро, гъодинаб жо аварагас абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединго цоги ккола, Насаияс бицараб, радияллагьу гӀангьу, цо сордоялъ кьижун вугеб мехалъ, ГӀаишатица гъов квер хъвайдал, аскӀов вукӀарав авараг ватичӀила аскӀовегун, гӀалайгьиссалату вассалам. Алда халлъулев вуго авараг цинги бигьа гьабун нуцӀаги рагьун къватӀиве унев. Гьанже алда щибха ракӀалде бачӀунеб тӀокӀалъ батӀияб жо руччабазда, алда кколев вуго гьав, гьалеха авараг цогиялъухъ унев вугин абун. Цадахъ берцинго цинги бигьа гьабун аги къватӀиве лъугьунев йиго. Хаду-хаду араб мехалъ, доб мехалъ, жакъа гӀадин гурого доб БакъигӀ аскӀоб букӀаралъул аварагасул рукъалда. Цинги рукъзабалги гьоркьов гьечӀогоха. Алда халлъулев вуго авараг БакъигӀалде унев. Хаду унего ай дове балагьун чӀолего нахъасан аварагасда вихьулареб бакӀалда. Халатаб заманалъ гьабунила дугӀа аварагас БакъигӀалъул агьлуялъе. Гьанже гьеб мехалъги алда ракӀалде кколеб буго, дугӀа гьабизе арав ватананиги, дугӀа гьабун лъугӀараб мехалъ инаха цогиялъухъе абун, балагьун чӀолев вуго. ТӀадвуссун авараг вачӀине лъугьараб мехалъ, ай, тӀадвуссине лъугьун йиго айги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, халлъана алъул, ай, щияли батӀайхъе лъачӀониги, алъул чӀегӀерлъи черхалъул куц-мух асда лъана, цо чи вукӀинха. Ас хӀетӀе хех босанагӀан, гъолъги хӀетӀе хех босулеб букӀанила, ахирги рокъоре щванила кӀиялго. Рокъоре щварабго, ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, бусада гъоркье уней йиго. Рокъоре щвараб мехалъ ахӀулеб буго аварагас ГӀаишатилан абун, гъой хурулей гьечӀо, кьижараб хӀал гьабулеб буго. Жеги ахӀулеб буго ГӀаишат, хурулей гьечӀо гъой. Гьанже гъой рокъое гӀедегӀун инзе ккаралъул, гъой бусада гъоркь гьесинги йигун йиго ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, хӀархулей йикӀана гъой, абураб сас букӀана гъолъулха. Аварагас гьикъулеб буго: «ГӀаишат, гьаб щиб сас?» Лъаларо, Бичасул Расул, абулеб буго гъолъ. Гъосда бичӀчӀулеб буго. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я ГӀаишат, дида Жабраил малаикас тӀадкъана, къаси хирияб сордоги букӀиналъ, БакъигӀалъул агьлуялъе дугӀа гьабизе айин», – абун. Гьелъинги дица дун дугӀа гьабизе къватӀив вахарав вукӀана, мун хӀинкъизейищ хӀинкъарай? Къаси дуда аскӀоб базе кколеб сордо, цогиялда аскӀобги бан, дица дуе хиянат гьаби, дица дуда зулму гьабиялдайищ мун хӀинкъарай? Гъодинаб мисал гӀемер руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьелъинги гъол бихьиналги гъоб бакӀалда хӀадурун рукӀине ккола. Ва ахир гьабун абизе бокьараб жо буго, нахъеги цогин ва хитӀа гьабун руччабазда, кӀочонтоги хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абулеб бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца гьаб халкъалъул цонигиясда амру гьабизехъин букӀараб анани, Аллагь цун батӀиясе сужда гьабейин абун. Дица амру гьабизе букӀана чӀужугӀаданалда росасе сужда гьабейин, гьедигӀанги кӀудияб хӀакъ букӀиналъ росасде чӀужуялда тӀад. Ва гьединго цоги хӀадис, цо сахӀаби ячӀараб мехалъ аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гъос цӀехолеб буго сахӀабиялда, мун росасда йигищин абун, йигин абулеб буго гъолъ. Гьебмехалъ цӀехолеб буго аварагас гъолда, кинха мун росасда аскӀой йикӀуней? Гъолъ абулеб буго, я Бичасул Расул, дун гӀажизаб, дида кӀолареб жо хутӀун хутӀаралъулъ дица хӀаракат бахъула росасул адаб гьабизеги, рос рази гьавизеги. Гьебмехалъ абулеб буго аварагас гъолда, гӀалайгьиссалату вассалам, أين أنت من زوجك؟ إنما هو جنتك أو نارك. Кийила мун росасул даража-макъамалда аскӀоб, мун кийила йигей, киб бакӀалдайила мун йигей, гьев дур рос вугила яги дур алжан, яги дур жужахӀ. Гьелъ, диналъул вацазеги, гьал росаби сабаблъун рукӀайги алжан босизе, гьединго росабазеги тавфикъ гьабеги аварагас нилъеда бихьизабураб мисал, сияр, гьелдаса мисал босизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.